Furtan Fahara Gaumi Airline Maldivian ga divehi hajjuwerin Saudi Arabia furafi. Gaumi Airline ge boatega hajjuweringe devana group furafa wani miyadu hindunu aggadi summinutka. Mi flightun duisata fansas fas mihun datur kuriru miyaduge iturun burasfati adi hukuru duwa wes hajjuwerin furan hamajihifave. Egotun hukuru duwa furan hamajihifawa hajjuwerin wes datur kurani Gaumi Airline ga Islamic Minister Dr. Shahim Ali Said Vidal vigotuga mi faharu hajjuweringe fansas % ofulani Gaumi Airline ga kuri hartaki keves eggota hajjuwerin airport diumuga mihar sarkarum wani faseha intizam take ahmaja sadifa egotu malaya ehulumale bahuga datur kurevena intizam ta ahmaja safawairu malega hunna hulule ferry terminalum ves airport devena magwani fahikoddifa mege iturun miharu hajjuwerin nan itur faseha koddin mattaka mi sarkarum wani makka route initiate ga rajya baveri koffa ege sabun saudiya dive hajjuwerin devumun airport ga madukura nujehi makka diuma magufa hiwana adi airportun hajjuwerin tibe hotel daginaves gendevena e initiative ge dashun dive hajjuwerin mifaharu makka furani saudi arabia ge immigration ge huriha marhala furiha makurma fahu me hiduma dive hinna fahwe fawani saudi raskefan salman bin abdul aziz ge hasa irshad ge dashun